Саха сирэ өрүһү кыһыҥҥы туорааһыннары кыралаан сабаллар, ГИМС үлэһиттэрэ өрүстэргэ кэтиир үлэни ыыталлар, муус халыҥын чопчулууллар, сэрэтэр иһитиннэриилэр оҥороллор. Ол курдук бэлиэр сабыллыбыт хайысхаларга уонна үлэлии турар туорааһыннарга патруллар тураллар. Билигин республика үрдүнэн 42 кыһыҥҥы суол үлэлиир, мантан алтатыгар өрүһү туорааһын тохтотуллан турар. Ол курдук Хаҥаласка Өлүөнэ, Алдаҥҥа Алдан, Ньүрүнгиригэ Харбыллаах өрүстэринэн, Ленскэй оройуоҥҥа Пеледуйка үрэҕинэн туорааһыннар быйылгы сылга үлэлэрэ тохтоото. Муус устар 15 күнүттэн киин уонна Бүлүү бөлөх улуустарга кыһыҥҥы суоллар эмиэ сабыллыахтара. 2016 сылга республика үрдүнэн 600 тыһыынча квадратнай метр иэннэ дьиэ тутуллуохтаах. Ол иһигэр 373 тыһыынча 303 квадратнай метрэлээх элбэх квартиралаах дьиэ уонна 226 тыһыынча 697 квадратнай метр иэннээх кэтэх дьиэ тутуллара былааннанар. Бу туһунан тутуу министрэ Вера Кузакова Ил Дархан Егор Борисовка билиһиннэрдэ. Хаарба дьиэттэн көһөрүү программа күн бүгүн түөрдэн биир муниципальнай тэриллии кыттар. Бу дьылга 135 тыһыынча 605 квадратный метрэлээх дьиэни тутан киллэриэхтээхтэр. Тулаайах уонна көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолорго 949 миллион суммалаах 11 тыһыынча 429 квадратный метрэлээх дьиэ тутуллуохтаах. Ону таһынан Мин Сахам сирэ сүбэ бири сүйэҕэ программанан 14 тыһыынча 525 квадратный метр иэннээх дьиэни тутар былааннаахтар. Ил Дархан киин куоракка сокуоннай суох тутуллубут дьиэлэр уонна тутуута тохтообут уһаабыт дьиэлэр кыһалҕаларын быһаара охсорго сорудахтаата. Күн бүгүн республика үрдүнэн кыһалҕалаах сэттэ тутар тэрилтэ учуокка турар. Билигин ити өттүгэр хонтуруоллуур үлэ күүһүрэр. Биһиги бэйэбит күүспүтүн ааҕаммыт тутааччылары кытта кэпсэтии түмүгүнэн хыл түмүгүнэн 209 тыһыынча квадракка тахсыппытын сөп диэми бүгүн республика Ил Дарханыгар докладтаатыбыт, өйөбүл ыллыбыт. Вот ити түгэр күүскэ үлэ барыахтаах. Тоҕо диэтэххинэ элбэх застройщиктар хомойуох иһин билигин эбиһээччисэлэрин били үп-хаччаҕайаан дьон сэргэ ипотечнай кредитталары ыараан квартира ылаллара аҕыйаата диэххэ сөп. Онно республика өттүттэн, куорат өттүттэн эмиэ сөптөөх көмө оҥоһуллан үлэ барыаҕа диэн Егор Афанасьевич бүгүн хорудахтары биэрдэрдэ. Тыа сирин кииннэммит уот ситимэр холбуур ол иһигэр олорор дьиэни электричество күүһүнэн сылытыы боппуруоһун бүгүн Ил Түмэҥҥэ буолбут бырабыыталыстыба чааһыгар дьүүллэстилэр. Дьиэ уонна коммунальнай хаһаайыстыба министрэ Алексей Колодезников кэтэх дьиэлэри маннык ититиигэ холбоон тыа сирин тупсарыы боломуочуйата Ил Дархан ыйааҕынан муниципальнай тэриллиилэргэ сүктэриллэрин ыйда. Парламент тустаах комитетын бэрэссэдээтэлэ Александр Романов үлэ тэтимнээхтик барыан кэккэ кыһалҕа атахтыыр диэн санаатын үллэстэр. Вопростар бааллар эбит. Ититэр ситимҥэ холбонуубут буоллаҕына, благоустройство хокуонугар киирбэтэх буолан, иннэ кэккэ вопростар бааллар. Оттон би комитет быһыытынан ити вопроска үлэлэһэбит. Министерствоны кытта все-таки уопсай тыл буллубут диэххэ наада. Онон ити өттүгэр өссө үлэ барыаҕа. Мен саныырбар ититэр систиэмэҕэ холбонуу благоустройство үлэтигэр киириэхтээх. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар быйылгы сылга гаастааһын үлэтигэр уопсай 20 мөлүйүөн үп көрүллүбүт буоллаҕына, Төҥүлү нэһилиэгэ 11 мөлүйүөн 700 тыһыынча солкуобай суумманы ылан ыаллар дьиэлэригэр гаас киллэрэнэллэригэр субсидия быһыытынан тыыран күн бүгүн бөһүөлэккэ үлэ салҕанар. Биһиги улуустаах устар бөлөхпүт салгыыр. 16 сыллаахха дьэ бу Төҥүлүгэ бу биһэргин илин өтөххө гаас кэлбитэ наһаа үөрүүлээх. Табыйы саамай тымныйга тохсунньу уон аҕыгар киирбитэ миэхэ дьиэбэр. Онтулата биир хаддаҕаһы отто иликпин. Осенан дьэ киһи ынньанар эбит. Холобу хотоҥҥун иҥин таах хороҕун. Урут ыксал боонон оһоххун куоттарымаары хаба киирэҕин иҥин дьэ. Төҥүлү төрүт олохтоохторо Кычкиттар дьиэлэригэр гаас киллэрэн, кырдьас саастарыгар сынньалаҥнык нус-хас олорор буолбуттарыттан үөрэн үтүө сонуннарын кэпсии тоһуйдулар. Кычкиттар курдук Төҥүлүгэ күн бүгүн 170 ылга гаас күөх төлөнө холбонон олорор. Гаастааһын үлэтэ бу нэһилиэккэ өссө 2011 сылтан саҕаламмыта. Үлэни Сахатранснефтегаз тэрилтэ иилээбитэ. Бөһүөлэккэ уопсайа 586 ыал баар эбит буоллаҕына, өссө 300-тэн тахса ыал гааска холбонорго бэлэмнэнэр. Билбэттэр эбит тугу туох докумуону туох докумуон наадатын, тугу тиксэрэллэрин, кимҥэ ханна баралларын, ол онно информация итэҕэһэ көстөр. Өйдөтүү үлэни ыытабыт, манна биллэрии иһин таһаараммыт, бу маннык наада, оннук наада, бу манна бараҕыт, онно кэлэҕит диэммит барытын быһаара сатыыбыт. Онон отто иһин дьоннор хайааннар билэннэр уже билигин хайаан эрэллэр. Билэн эрэллэр, ол иһин докумуоннарын иин эккиритиилэри тупсан эрэр. Ааспыт сыл күһүнүгэр Михаил Баишев дьиэтин салҕаан бэйэтин күүһүнэн гааска холбоммут. Онтон кыһын Баишевтар ол төлөөбүт харчыларын төннөрбүттэриттэн дьиэ кэргэн үөрүүтэ муҥура суох. Битиини наһаа хойуталан кэбиһэммин субсидия тиксибэтэҕим. Ону хайдах гыныахпын бэйэм киллэрбитим оттон. Хаҥа дыл кэнниттэн хата возмещениеҕа докумуон хомуйаллар үһү диэн биэрбитим. Возмещение ылар буоллубут. Бу күннэргэ Төҥүлүгэ гаас ситимин тардыы үлэтэ салҕанар. Эбэн эттэххэ, Төҥүлү нэһилиэгин дьаһалтата сөптөөх үлэни ыытан, 11 мөлүйүөн 700 тыһыынча солкуобай сууманы ылан субсидия быһыытынан түҥэтиэхтээх. Онно эбии 1 мөлүйүөн үбү бэйэлэрин күүстэринэн киллэрбит дьоҥҥо харчыларын төннөриэхтээх. Зоя Герасимова, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Дойду үрдүнэн олохтоохтору хаарба дьиэлэртэн көһөрүү салҕанар, ол курдук муус устар 13 күнүгэр Муома оройуонун киинигэр Хонууга үһүс уопсай дьиэ, 32 квартиралаах икки этээстээх аныгылыы тутуулаах дьиэ сыбаайата түстэ. Оройуон баһылыга Петр Черемкин өссө биир саҥа дьиэ тутуллан эрэринэн эҕэрдэлээтэ, хаачыстыбалаах сылаас дьиэ дьоҥҥо бэриллиэхтээх диэн бэлиэтээтэ. Үөрүүлээх түгэҥҥэ Саха Республикатын Арктика дьыалаларыгар государственнай комитетын көһө сылдьар коллегиятын чилиэттэрэ кытыннылар. Онон мен юрханыгын бу производственный кооператив монтажник диэн Александр Михайлович Ханин халаачылаах кэлэн ылсан үлэлэрэ туох да үрдээчүй. Бу дьиэ материала үрдээчүй блоктаах сэндвич плита быһыынан барыахтаах уонна саҥа технологиянан тутуллан бу котлован кэлинэн баран нулевой циклын барытын аяк күнүн бүтүрүөхтээх. Участники сегодняшнего торжественного мероприятия, разрешите мне от имени Государственного комитета по делам Арктики Республики Саха-Якутия, от всех представителей выездной коллегии поздравить вас с этим вот, очень торжественным таким мероприятием, установкой первой сваи вот, под жилой дом, который будет здесь построен. Дьокуускайга быйылгы үлэ сылын иитинэн куораты ырааһырдыыга тэрилтэлэр кыттыылаах ыраас чэппиэр уонна бээтинсэтээҕи субботнюк ыытыллыаҕа. Үлэҕэ баҕалаах дьон эмиэ кыттыан сөп. Бүгүн куорат администрациятыгар салайар компаниялар уокуруктар мунньахтара мунньахтаан былааны торумнаатылар, тэрээһин үлэтин ырыттылар. Субботник буолар күннэригэр Бүлүүлүүр суолга баар куорат бөҕү-саҕы мунньар полигонугар бөҕү босхо тутуохтара. Билигин округтартан барыларыттан биһи пригород администрацияларыттан барыларыттан былааннарын ирдээн ыллыбыт. Уонна былааҥҥа ыйылларын курдук субботниктар тэрээһиннэрэ, твердый бытовой подход хомуллааһына, свалкалар хомуллааһыннара ити барыта ыйылла сылдьар, ону биһи билигин ити миэстэлэргэ хайдах үлэ барарын бу куорат куоракка тэриллибит штаб нэдиэлэҕэ иккитэ мунньахтаан ити былаан туоларын ирдиэҕэ. Аны күн Былатын Уинскаатынан литературнай музей истэри-тастары оҥоһуллан ыалдьыттары көрсүөҕэ, ол курдук билигин өрөмүөн үлэтэ күөстүү оргуйар. Музей тэлгэһэтигэр бар тутуулары Туймаада тутар компания биригээдэлэрэ саҥардаллар. Екатерина Аммосова салгыыр. Хаарбах эргэ сарай олорчу көтүлүннэ, аны оннун араастыахтара, бүтүннүү хомуйуохтара. Литературнай музей тэлгэһэтигэр саҥардыах, сөхсүтүөх диэтэххэ, үлэ хара баһаам. Хаар ардах уута сүүрдүн диэн дьаама хаһыллыаҕа, музей иннигэр бетон кутуллуоҕа, сквер оҥоһуллуоҕа. Ону сэргэ олбуорун, күрүөтүн барытын уларытыахтара. Дизайнер үлэлэһэ сылдьар. Аны эскииһин барыта утвержденный. Литератураҕа сыһыаннаах, онтон сахалыы тыыннаах буолуохтаах именно. Ойуунускай тус бэйэтэ олорон айан-тутан ааспыт дьиэтин саҥардыы улахан эппиэттээх дэһэллэр тутааччы уолаттар. Улуу суруйааччы манна 1935-38 сылларга олоро сылдьыбыта. Күн-дьыл ааһан дьиэ маһа сороҕо эмэҕирбит, эбиитин уулаах сир буолан акылаата сиргэ тимирбит. Онон көтүрэн баран хаттаан тутарга экспертэр Николай Чоросов, Пантелеймон Петров этиилэрэ ыйааһыннаах буолуоҕа. Кинилэр ыйыыларынан, сүбэлэринэн уруккутун курдук үүт-маас оҥоруохтаахтар, маһын эмиэ талыахтара. Котлован хаһабыт. Анны мууска турар буоллаҕа дии. Ол мууһун ылабыт уонна саҥардыта маннык ысыыпкалаан, утрамовкалаан бараммыт үрдүк гынар буоллахпыт иһиттэн. Уонна дьэ ленточный фундамент оҥоробут. Өссө биир улахан үлэ музей сүрүн дьиэтигэр буолар. Таас тутууну суруйааччы Василий Протодьяконов Кулантай 1980 сыллаахха туттарбыта. Ол кэмтэн ыла өрөмүөн диэни билбэккэ, дьиэ үрдүнэн ардах уута курдаттаан, истиэнэтигэр тэллэй өрө сүүрбүт. Ону олорчу ыраастаан, истиэнэни эпсиэйдиэхтэрэ, канализацията, түннүктэрэ, муостата уларыйыаҕа. Утеплениета бу билигин барыта тахсан турар. Хаҥа утеплитель, оннотон стяжкаланан баранатын эмиэ хаҥа плиткалары ууруктаахпытын. Литературнай музейы истэри-тастары саҥардыыга 25 мөлүйүөн кэриҥэ тыырыллан турар. Маныаха билиҥҥитэ бытаарыы, тардыллыы суох, былааннаммытын хоту баран иһэр. Оччотугар Ойуунускай аатынан музей иккис тыынын ылан, аны күһүн аана тэлэччи арыллыахтаах. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Чекускай. Хайыһар спордун сэҥэрээччилэр, чөл олоҕу пропагандалааччылар улуус аайы бааллар. Бу күннэргэ Абый улууһун Уолбут нэһилиэгэр спорт бэтэрээннэрэ Иван Николаевич Гермогенов, Мария Константиновна Ушакова уонна Егор Николаевич Жирков бириистэригэр хайыһарга күрэхтэһии буолла. Сиһилии биһиги корреспондеммыт Екатерина Соломова. Улууспут хайыһардьыттарын түмэр спорт ветераннарын бириистэригэр ыытыллыбыт аһаҕас хайыһар күрэҕэр үгүс киһи тоҕуоруста. 47 кыттааччы хайыһардаан дайдылар, илин-кэлин түһүстүлэр. Күрэхтэһиини биирдиилээн орто сүһүөх оҕолоро саҕалаатылар. Кинилэр кэннилэриттэн улахан кылаас оҕолоро, салгыы эдэр ыччат, аҕам саастаахтар таҕыстылар. Оскуола саастаах оҕолорго ордук бэлэмнээхтэрин кыайыыга дьулуурдаахтарын Үрүҥ Хайатааҕы гимназия уонна Ураһалаах орто оскуолатын кыттааччылар көрдөрдүлэр. Ол курдук кинилэр бэйэлэрин дистанцияларыгар холкутук бастаатылар. Сутуруохаттан Слепцовтар хайыһардьыт удьуор аймахтар анаан-минээн оҥостон хамаанда туруоран кэлбиттэрэ кэрэхсэбиллээх. Бу биһиги Слепцовтар династияларын олохтообуппут ахсыс сылын туолла. Биһи бу оҕолор сайдалларын туһугар бэйэбит урут сүүрбүт буоламмыт оҕолорбутун оҕолорбутун өссө биһитинээр өссө үчүгэйдик сүүрэллэригэр кинилэргэ олох көмө буолабыт, дьарыктыыбыт. Ыһыылаах-хаһыылаах өрө күүрүүлээх эрийсиилээх күрэҕинэн эстафета буолла. Сорох нэһилиэктэр толорута суох киһилээх буолан үс эрэ нэһилиэк хамаандатын туруорда. Ол да буоллар эрийсиилээх киирсии илин-кэлин түсүһүү бүтэһик этапка диэри Кыайыы иһин дьулуһуу үрдүк тыҥааһыҥҥа ааста. Уонна бу бары үөрэн көтөммүт бастакы миэстэ ыллыбыт. Өссө даҕаны, өссө даҕаны бу үүрбүт дьоннор бараларыгар махтанабын. Кинилэр баар буолан бу команда кыайыыта, биир киһи кыайыыта буолбатах. Один за всех и все за одного! Ити курдук спорт ветераннара Мария Константиновна Ушакова, Егор Николаевич Жирков билигин төһө да 60 саастарын аасталлар, ыччаты кытта тэҥҥэ сүүрэн-көтөн, чөл олоҕу хайыһар спордун пропагандалаан, билигин да таптыыр көрүҥнэринэн дьарыктана сылдьаллара кэрэхсэбиллээх. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы реклама кэнниттэн биэриини Александр Лысак ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Мус устар отутус Уонна ыам ыйын бастакы күннэригэр Сэргэлээх уоттара культура киинигэр Дьоллоох түгэн сүүйүүлээх түһүлгэҕэ ыҥырабыт. Түөт уһаайба оонньонуо. Уонна татын сыаналаах бириистэр. Дьоллоох түгэни мүччү тутума. Байдам хас биирдии киһи эдэриттэн кырдьаҕаһыгар тиийэ сэҥээрэн ааҕар сурунаала Сурут аах тускар туһан сурутуу индексэ 5 873.